tu es merveilleux, Seigneur. Nous lisons la parole de Dieu dans Genèse chapitre 37. Verset 18 à 20. Ensuite nous prendrons Genèse 45. Verset 4 à 7. Il est dit, ils les virent de loin. Et avant qu'il fût près d'eux, ils complotèrent de le faire mourir. Ils se dirent l'un à l'autre, voici les faiseurs de songes. Voici les faiseurs de songes qui arrivent. Venez maintenant, tuons-le. Et jetons-le dans une des citernes. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré. Et nous verrons ce que deviendront ces songes. La version Parole de vie traduit ce texte comme suite. Ses frères le voient de loin. Avant que Joseph arrive près d'eux, il prépare sa mort en secret. Ils se disent entre eux, tiens, voilà les rêveurs. Maintenant, allez, tuons-le et jetons-le dans un puits. Nous dirons qu'une bête sauvage l'a dévoré. Ensuite, nous verrons bien si ses rêves se réalisent. Chapitre 45 de Genèse, verset 4. Joseph dit à ses frères, approchez-vous de moi. Et ils s'approchèrent. Il dit, je suis Joseph, votre frère, que vous avez vendu pour être mené en Égypte. Maintenant, ne vous affligez pas et ne soyez pas fâchés de m'avoir vendu pour être conduit ici. Car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Car c'est pour vous sauver la vie que Dieu m'a envoyé devant vous. Tendre Père Céleste, nous voici devant toi. Nous venons, Seigneur, ô Dieu, implorer ta grâce. Parle-nous. Saint-Esprit, viens nous assister. Esprit de sagesse et de lumière, ouvre nos cœurs et parle à nos cœurs. Au nom de Jésus. Amen. Shalom, shalom. Shalom, banana nzambe. Dans 4 jours, wana etikali mikolo minei, ça sera le 30 juin. Nde ekokoma le 30 juin. Et notre pays va totaliser 62 ans d'indépendance. Shalom. Quel message apporter à la veille d'un jour mémorable?
comme celui-ci. Un jour significatif pour les Congolaises et Congolais, pour des millions de Congolaises et Congolais. Par la bouche du prophète Jérémie, Dieu pouvait dire à son peuple, priez pour le bonheur du pays où vous habitez. Car votre bonheur en dépend. Notre bonheur dépend du bonheur du Congo. Notre paix dépend de la paix du Congo. Alléluia. Alléluia. Sur ce, notre sujet de ce matin ne s'éloigne pas de notre thème. Nous parlons depuis le début de l'année, soyons enflammés pour Dieu. Et ce matin, je voudrais dire à la République démocratique du Congo, sois enflammé pour Jésus-Christ. Alléluia. RDC, sois enflammé pour Jésus-Christ. Bongo yomboka ya Congo démocratique pela moto pona Jésus-Christ. À travers la République démocratique du Congo, je vois les millions de Congolaises et de Congolais. Wana tango tozali kolobela mboka, tozali kotala koto na koto ya ba Congolais na kati. Soyons enflammés pour Dieu. Biso moko, biso nyonso to pela pona Yesu. Alléluia. Alléluia. Je voudrais dire à la République démocratique du Congo, ma chère patrie, yo Congo mboka na ngai ya kitoko, prête-moi ton attention, s'il te plaît. Yo kangai koloba. Je voudrais parler à ton cœur. Na loba na motema na yo. Je ne viens pas faire le bilan de tes 62 ans. Na kolobela oyo nyonso oyo osili kosala na mibu nyonso oyo oza nango. Je ne viens pas te flatter, RDC. Na koya kopakola yo mafuta te. Je ne vais pas non plus te dénigrer. To kokitisa yo na ndenge ya mabe te. Je voudrais te dire des choses que certains t'ont déjà dites. Je voudrais aussi te dire des choses que beaucoup n'admettront peut-être pas. Peu importe que le Saint-Esprit nous dirige. Alléluia. Alléluia. Le passage que nous venons de lire dans Genèse nous parle d'une bataille, une des batailles des familles. Tala liloba to uti kotanga likuna na mukana na Joseph izali kolobela biso bitumba etumba moko euta na libota moko. Lorsque le livre de Genèse s'ouvre, tango mukanda na ebandeli ezali kofungwama, nous ne voyons que des batailles. To monaka kaka batuko bunda te kobunda. Première bataille, c'est Satan qui vient combattre Adam et Ève. Deuxième bataille, c'est entre les deux premiers frères, Caïn et Abel. Et après Caïn et Abel, nous voyons Isaac et Ismaël. Bongo simana bango kaina na abela tokomona Isaac na Ismaël kuna bakondongwana. Après Isaac et Ismaël, nous voyons Jacob et Esaü. Kuna na simana bango tokukutana na Jacob na Esaü lipasa na ye. Quelle guerre, quelle bataille! Kobunda se kobunda. Bataille de famille. Kaka na kati na libota. Dans la famille. Na kati na libota. Et après Jacob et Esaü, nous arrivons à cette pire
des batailles. Bongo na simana ya komo na izai to ko koma sikona o ya mabe makasi. Une pire des batailles, une farouche bataille, une cruelle bataille. Wanande izali bitumba ya etonda na motema mabe makasi. Shalom. Shalom. Une bataille, 1 contre 11. Tala mutu moko ye wana batelemelie na bantu zomi na moko. 1 contre 11. Joseph contre ses frères. Joseph liposo na bandeko na ye. Shalom. Frères et sœurs, je ne sais pas comment le Saint-Esprit a consigné ses rapports dans la Bible. Tala bandeko na yebite lolenge nini molimo mosantu asepela ki ete likambo oyo etikala na liloba na Nzambe. Shalom. Une bataille qui fait mal au cœur. Ezali kosala pasi na motema. Une bataille qui trouble les esprits. Ezali kolongola kimia na makanisi. Lorsque je considère ce que la Bible nous dit, ce qui totali oyo Bible ezali koloba na biso. La Bible nous dit que Rachel était stérile. Wana Bible ezali koloba ete Rachel akokaki kobota te. Dieu l'avait rendue stérile. Nzambe nde mutu asalaki ete azwa bana te. Shalom. Autant d'années sont passées sans que Rachel ait un seul enfant. Mbula ebele eleka ki ye akokaki kozwa mwana ta mokote. Sa sœur Léa en a eu autant déjà. Tala ndeko na ye Léa pembeni ye azwaki déjà bana ebele. Rachel est traumatisée. Ye azali akotungisama. Rachel est abaissée, diminuée, humiliée. Pourtant, elle est la préférée de Jacob. Shalom. Mais un jour, le Dieu de la prière entendit les prières de Rachel. Alléluia. Dieu écoute la prière. Dieu exauce la prière. Et quand Dieu entend et exauce Rachel, un fils est né. Et c'est Rachel qui va lui donner le nom. Quel nom? Joseph. Joseph. Nom qui veut dire ajoute encore. Alléluia. Dieu ajoute. Zambe abakisaka. Ajoute Dieu. Zambe bakisa. Alléluia. Ne t'arrête pas ici. Ajoute encore. Davantage. Frères, sœurs, c'est ce nom qui bouillonne en moi. Ajoute Dieu. Alléluia. As-tu déjà pensé de dire à Dieu, Seigneur, pas seulement ça, ajoute encore. Alléluia. La parole de Dieu est bénie. La Bible me dit que ce fils que Rachel vient de mettre au monde devient le préféré de son père. Alléluia.
Il en avait déjà autant, mais dès que celui-ci est né, qu'est-ce que le papa fait? Tata azalaki na bana ebele kasi tango oyo peza botami. Une tenue de préférence. Tata asaleni elamba ya ye moko. Shalom. La tunique qu'on appelle bigarrée, tunique multicolore, tunique royale. Tata asaleni mwana na ye elamba oyo ba et tolo ba ete ezali na balangi ebele to couleur ebele ezali lokola elamba ya bokonzi asaleli mwana oye alingi makasi koleka bango nyonso. Shalom. L'enfant n'a pas demandé à son père une tenue distinctive. Mwana atikala kosenga tata te salela ngai elamba oyo kokesanisa ngai na bandeko na ngai mosusu. Mais c'est le cœur du père. Kasi ezali nde motema ya tata. Alléluia. Et non seulement le papa lui a donné cette tenue de distinction, mais le ciel, alléluia, a parlé à cet enfant. Il a eu des rêves. Alléluia. Il a eu des rêves. Et ces rêves, qu'est-ce que ça représentait? Qu'est-ce que ça voulait dire? Et comme tout bon enfant en famille, il est allé trouver ses frères. Hey, y'a Ruben, Siméon, Judas, j'ai fait un rêve. Oulala, quel rêve impressionnant! Nous étions à jouer avec des gerbes. Et j'ai vu vos gerbes s'incliner devant ma gerbe. Shalom. J'ai vu vos gerbes s'incliner devant ma gerbe. Et ses frères l'ont regardé. Ah bon? Bango batalié. Qu'est-ce que ce petit est en train de vouloir dire? Mais ça, il prétend qu'un jour, nous allons nous prosterner devant lui. Ça, c'est vraiment nous manquer du respect. C'est nous manquer de la considération. Nous nous prosterner devant lui. Et quelques temps passent encore. J'ai encore rêvé. 11 étoiles. Le soleil et la lune. Il s'inclinait devant moi. En tout cas, ce petit est décidé à nous offenser. Il est décidé, il est déterminé à nous humilier. La haine. Shalom. La haine est née. C'est la guerre qui commence. Non. Et encore, chaque fois que ses frères aînés déconnaient, il était prêt pour aller raconter à papa Jacob ce que les autres ont fait. Shalom. Un jour, les frères aînés sont allés paître loin de la maison. Et le papa dira, va un peu voir, avoir les nouvelles de tes frères. Tata alobi Joseph yaka kende kuna omo na bayaya bazali ndenge nini. Prends un peu quelques nourritures pour le ramener. Kende na
bango pesa bango memela bango biloko akolia. En tant que frère, il leur amène à manger. Tala mwana oyo na mutu na ye yezali leki tata atindi pe na bolingo nyonso na esengo amemeli bayaya na ye. Les frères se visitent. Bandeko ya solo esengeli bakutana. Les frères s'entraident. Solo bandeko esengeli basungana. Alléluia. Et voilà Joseph qui s'en va. Papa m'a envoyé, j'obéis. Tata atindi ngai, ngai na tosi. Sans aucune arrière-pensée de ce qui l'attendrait. Likanisi moko te na mutu na ye te likama ekoki koyela ye. Arrivé sur place. Bongo tango akomi. On l'aperçoit. Bango ba monye na musika. Les autres l'aperçoivent. Et qu'est-ce qu'ils disent? La Bible nous dit, ses frères le voient de loin. Avant que Joseph arrive près d'eux, il prépare sa mort en secret. Tala bango balobi ye wana azali koya bongo to bongisa kaka wana liboso ete akoma awa. Ce ne sont pas des étrangers. Ezali bapaya te. Shalom. Et ici, cette pensée me fait voir que la guerre la plus sauvage, la plus cruelle, la plus farouche qui soit, c'est la guerre entre frères. Yango koloba ete omoni bitumba o ya mabe ya makasi koleka ezalaka bitumba ya mosika te ezokande ezakaka ya bitumba na kati na bandeko. Ce ne sont pas des étrangers. Oyo ezali bapaya po na Joseph te. Préparons la mort pour ces petits. Tala bandeko balobi tala mwana oyo ya solo to bongisa kaka wa liboso ya koma bongo to boma ye. Tiens, voilà les rêveurs. Mokolo bandoto ye wana zakoya. Allez, tuons-le et jetons-le dans un puits. To boma ye bongo sima to bwaka ye na libulu. Tuons-le. To boma ye et jetons-le dans un puits. Nous dirons qu'une bête sauvage l'a dévoré. Malice, ruse, mensonge. Shalom. Frères et sœurs, ensuite nous verrons bien si ces rêves se réalisent. Nous verrons bien si ses rêves se réalisent. Et c'est cette déclaration qui m'a donc saisi pour pouvoir parler à ma chère patrie, RD Congo. Oyonde yango likambuto likambo bango balobi estimba ki motema na ngai pona lobela pe mboka na ngai RDC. Nous verrons bien si ces rêves se réalisent. Tokota la kaka soki pe bandoto ango ya lota ekokoka mato ekokoma ya so. RD Congo, tu as des rêves. Yango pe lokola mboka na biso ezali pe na bandoto na ye. RD Congo, tu as un destin. Yango ezali na mabongisi. L'Éternel Dieu Tout-Puissant t'a destiné à être grande. Ta destinée est dans sa main, RD Congo. Tu es né pour être grande. Alléluia. Alléluia. Tu es né pour être grande, RD Congo. Tu es né pour sauver des nations. Tu es né pour être puissante. Tu es né pour être majestueuse, RD Congo. À l'instar du fleuve Congo. Kaka lokola mai na biso ebale ya Congo ezali monene yango penza basala mboka. À l'instar du fleuve Congo. Shalom. Shalom. RD Congo, tu as un destin. Alléluia. Tu es né pour être noble. Alléluia.
Tu es né pour glorifier Dieu. Révéler Jésus-Christ à d'autres nations. Annoncer Jésus-Christ à d'autres nations. RD Congo, tu es né pour briller. Yo, bota mato, salama po opela. Pour resplendir. Pona kongenga. Tu es né pour influencer. Alléluia. RD Congo. Tu es né pour secourir. Shalom. Tu es né pour secourir et non détruire. Shalom. RD Congo. Prends conscience de ton destin. Zwande makanisi, zala na makanisi, pona mabongisi, oh ya yo. J'ai envie de te dire, RD Congo, demande à Dieu d'ajouter encore. Pota langa ezaliko yebisa Congo démocratique, bondela yebisa nzambe bakisa lisusu. Alléluia. Dis à Dieu, ajoute encore. Yebisa nzambe kosuka kaka awa te bakisa lisusu. Demande à Dieu de faire davantage miséricorde. Demande à Dieu de répandre encore ses grâces sur toi, RD Congo. Shalom. RD Congo, demande à Dieu de demeurer à jamais ton secours. Alléluia. 62 ans. 62 ans d'existence. Utamboka oyo esila kozwa yango indépendance tokokisi yango penza 62 ans. Oh quel bel âge! Yango ezali mibu kitoko pe malamu. Non, ce n'est plus l'enfance. Ezali lisusu mwana mukete. Ce n'est plus l'adolescence. Ezali lisusu elenge oyo ezali kokola. Permettez-moi de vous dire, un adolescent, une adolescente plutôt m'a dit il y a plus de 20 ans en arrière que l'adolescence est un âge imbécile. Oyebi na ko pa ko kamba bana. Bana auto benga ba adolescent. Mwana mwasi moko aloba vraiment pasteur. Adolescence oyo ezali kaka age penza oyo ya kuzoba ye moko. Âge imbécile. On ne sait pas ce qu'on veut. Oyebi eloko lingite. Mais on prétend tout connaître. Kasi ozali kotia makanisite na yebi nyonso. C'est ça l'adolescence. 62 ans, c'est pas l'adolescence. 62 ans, c'est plus la jeunesse. Shalom. 62 ans, c'est l'âge adulte. L'âge d'expérience. Ça, là, bah, expérience. Combien d'expériences accumulées? Bonne ou mauvaise accumulées? 62 ans, l'âge, je dirais, des repos. Wana ezali mbula oyo soki muto akomi na mbula wana ezali mbula ya kupema. L'âge de mise en valeur des autres. Ezali sikoyo kotala nzinga nzinga kopusa ba misusu bakende liboso. Alléluia. RD Congo, ma chère patrie, ta tunique bigarrée, ta tunique multicolore, ta tunique royale, ta distinction et en même temps ton malheur. Bongo mboka na ngai Congo tala elamba na yo ekitoko ya malamu oyo ya bokonzi nde yango ezali kokesanisa yo na bamosusu kasi yango nde lisusu ezali komemela yo bakama. Shalom. Ce que Dieu t'a donné, oyo nzambe apesaki yo, ça fait de toi ce que tu es. Nde yango esali ete ozala oyo oza. Shalom.
Ce que Dieu t'a doté, fais de toi ce que tu es. Et en même temps, c'est ça la source de jalousie. C'est ça la source d'envie. La source de convoitise. C'est ça la cause de la haine. Shalom. Qu'as-tu fait après tout, RD Congo? As-tu choisi d'être là où tu es et avoir ce que tu as? Non, c'est ton père qui t'a donné la tunique royale. Alléluia. Comprenez, s'il vous plaît. Regardez l'espace que Dieu a donné au pays RD Congo. Regardez la nature que Dieu a donnée à la RD Congo. Il faut être aveugle pour ne pas voir ça et ne pas reconnaître en ça que c'est ça la tunique royale. Quel sol et quel sous-sol? Tala mabele, tala pifo, tala bomengo na sena mabele. Quelle quantité d'eau douce? Tala mai, tala bibale. Shalom. La tunique multicolore. De yango wana. La tunique multicolore de la RDC. Et l'amba ya RDC ya kitoko yango wana. Il donné par son Père céleste. Le Dieu des cieux et de la terre. Et avec ça, qu'est-ce que les frères ont dit? Voici les rêveurs qui viennent. Tuons-le et jetons-le dans un puits. Regardez, et prenons sa tunique et jetons-la dans du sang d'une bête pour dire qu'une bête féroce l'a dévoré. Génie du mal. RD Congo. Ils sont là. Nuit et jour, ils complotent. Tuons-la. Tuons-la. Mais Dieu veille sur toi. Alléluia. Alléluia. Frère, quand je considère ce qui s'est passé par la souveraineté de Dieu, alors que le petit garçon était à la merci de ses frères, jaloux, méchant, il y a un qui arrive. Non, c'est notre frère, c'est notre sang. Alléluia. Ils peuvent être des multitudes. Mais rassure-toi, RD Congo. Dieu veille sur toi. Alléluia. Et ils vont prendre la tunique. Ils le prennent d'abord, ils le jettent dans les puits. Vivant. Et ils prennent la tunique, ils trempent la tunique dans les sangs. Qu'est-ce que cela me dit? RD Congo, ma chère patrie, ta tunique trempée dans les sangs,
Eh bien, c'est vraiment dur et difficile. Yango Kongo yeba ya yo elamba ya kitoko kasi yango wana edindisa mina kati na makila. Oui, la nuisance multiforme. Ezalinde mabe ya bilongi ebele. Mort infantile. Kobo mabana mike. Stérilité des générations artificielles. Tala bakozwa bazi bako tika bango bako tia bango bakisi bongo koloba ete ba pesa disusu mabota te. Abrutissement à grande échelle. Plus de système d'éducation viable. Appauvrissement. Contamination malicieuse des infections et maladies sournoises. Régime de terreur dans tes villages et dans tes villes. Injustice. Viol. Vol, pillage systématique, destruction sauvage de la machine de production. Occupation de tes terres. Humiliation généralisée. RD Congo, c'est la tunique trempée dans le sang. Ce n'est que la tunique trempée dans le sang. Ce n'est pas ta mort. Ce n'est pas ta mort. Ce n'est pas ta fin. Mais c'est la tunique qui est trempée dans le sang. Pour prétendre que tu es mort d'une mort sauvage. RD Congo bénit l'Éternel. RD Congo bénit l'Éternel. Car sa main est sur ta vie. Bénis l'Éternel. Car tes frères ont seulement trempé ta tunique royale dans le sang. RD Congo, bénis ton Dieu. Car non seulement il t'a mis au large, mais il t'a aussi enseigné à fixer tes yeux sur lui. Ne fixe plus tes yeux sur ta tunique multicolore. Ne te vante plus de ta tunique royale. Ne te vante plus de ta tunique distinctive. Et celui qui se glorifie, se glorifie de connaître Dieu. RD Congo. Ma chère patrie, Congo mboka na ngai kitoko. Exalte ton Dieu. Yo sanzola nde nzambe na yo. Pour le mosaïque de tes tribus. Bona bikolo ezali na kati na yo ekesana. Quelle richesse! Tala oyo bomengo munene. Alléluia. Plus de 450 tribus peuplent cette terre. Okotanga okokuta kuna awa kaka na mboka moko koto kama mine koleka kutu. Alléluia. Exalte ton Dieu, RD Congo. Pour ton peuple jeune, hospitalier et chaleureux. Alléluia. Alléluia. Quelle richesse notre population jeune. RDC, exalte ton Dieu.
pour ces jeunes impétueux, fougueux, ces jeunes qui sont crédules, quoique naïfs. Mais une jeunesse qui n'attend que les directives pour opérer des grandes choses. Alléluia. RD Congo, que te dire à l'occasion de tes 62 ans? J'ai envie de te donner un conseil d'or. Garde ta grandeur. Garde ta pureté. Ne te laisse pas tenter par les idoles. Ne te laisse pas tenter. Voilà, les autres vont après tels. Laisse-les aller. Mais toi, attache-toi à Dieu. RD Congo, ma chère patrie, ne te laisse pas tenter par la franc-maçonnerie. RD Congo, ma chère patrie, ne te laisse pas tenter par la rose croix. RD Congo, ne te laisse pas tenter par la Maïkari. RD Congo, ne te laisse pas tenter, oui, par la magie. RD Congo, ma chère patrie, ne te laisse pas tenter par des fétiches, par la sorcellerie. RD Congo, tu as un Dieu. Shalom. RD Congo, garde ta pureté. Kangama, kangama, na komi petola. Ne te venge pas. Yo kozongi sa mabe na mabente. Pour toutes ces injustices endurées. Po na mabe nyonso ozali kopika. Ne te venge pas. Kozongi sa te. Pour toutes ces humiliations endurées. Ata okiti sami na lolenge ebele. Ne te venge pas. Pour ces abus, pour ces violences, oui, endurez. Oui, c'est difficile à supporter. C'est difficile à accepter. Tes fils et filles abusés. Tes fils et filles traumatisés. Tes fils et filles déshumanisés. Tes fils et filles égorgés. Tes fils et filles brûlés vives. Ne te laisse pas tenter par la vengeance. Ton Dieu a dit, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Alléluia. Alléluia. RD Congo, garde ta hauteur. Ne te laisse pas attirer vers les bas. Ne te laisse pas attirer vers les bas par les provocations des basses cours. Ne te laisse pas abaisser. RD Congo, ma chère patrie, pardonne tes fils et filles scélérats, tes fils et filles rebelles, pardonne-leur. Limbisa ba enyoso ba bimina kati na yo kasi basiki kotombokela yo. RD Congo, pardonne tes fils et filles qui t'ont trahi.
zimbisa ata oyo batikala kosula mboka. RD Congo, pardonne ceux-là qui t'ont jeté dans le puits. Ata ba ebatika ko bwa kayo na libulu ba uta na kati na yo. Dans le puits où seule l'obscurité était ta compagne. Po ete kuna kaka molili nde ezalaki moninga na yo. Shalom. Oh, quand je pense à cette situation, passer des temps dans les trous noirs. Tala natali ko kanisa lo lenge mutu bande ko na eba kwaki kuna na libulu se molili na molili. On dirait que tu n'existes plus. Ezali lokola kaka zali susu na mokili. RD Congo. Le temps est passé dans ce monde où tu n'existais presque plus. Tu n'existais presque plus. Pourquoi j'étais dans le trou? Lui, on ne s'en souvient plus. Pardonne ceux qui t'ont vendu comme esclave sur le marché d'esclaves. RD Congo, quelle humiliation. Oh, combien de Potiphar dans notre monde aujourd'hui. Combien de Potiphar? Alors que tu t'es abstenu de faire du mal et de commettre un si grand péché. Sans être jugé. Et te voilà jeté en prison. Et je me souviens ces garçons qui disaient: comment commettrais un si grand péché devant mon Dieu? Et comment ferais-je un si grand tort devant mon maître? Lui qui m'a tout laissé dans cette maison, sauf toi. Et il préféra comment s'étirer. Yango a sepela qui était akima. Quoi qu'il arrive. Nini oyo yo se koyaka. Mais je refuse de pécher. Na boy ko sumuka yango na kimi. Mais Potiphar. Kasi Potiphar. Sans aucun jugement. Akosambisate akotuna. Sans procès. Regarde la preuve. Tala elembo yango nde elamba atika ki pembe. Il a osé me faire ça. Amekaki yango yo. Prison. Ye wana bwaka mina poloko. Shalom. Pardonne. Limbisa. RD Congo. Limbisa. Alléluia. Alléluia. Ceux qui t'ont condamné injustement à travers le monde. Oyo batila kokata mokili mobimba batikala ta kotuna te. Ceux qui t'ont jugé des méchants, des mauvais, pardonne. Yo limbisa atako baloba ki ete yo nde mutu na mabe. RD Congo. Yango Congo limbisa kaka. Je m'en vais prier pour toi. Yango na lingi ko bonde la pona yo. Puisse Dieu t'ajouter encore la foi vivante. Si quand tambe apa ki sa yo su kondima o ezali lokola yango na etondi na bomo na kati. Puisse Dieu t'ajouter encore la crainte de Dieu. Tambe apa ki sa yo su ko banga o banga e lisusu. Et la haine du mal. O yi na lisusu mabe ko. RD Congo. Puisse Dieu t'ajouter encore l'amour du prochain. Et bien plus, puisse Dieu t'ajouter l'amour de tes ennemis. RD Congo, puisse Dieu t'ajouter des enfants intègres et loyaux. RD Congo,
Puisse Dieu t'ajouter l'esprit de sagesse et d'intelligence. Puisse Dieu t'ajouter l'esprit de courage et de détermination. RD Congo, aie confiance en toi. Aie confiance en toi. Aie confiance en ce Dieu qui t'a créé et qui t'a donné une destinée. RD Congo, sois enflammé pour Jésus-Christ. RD Congo, marche avec Dieu. RD Congo, attache-toi à ton Dieu. Et demain, ils seront là à s'incliner devant toi. Ils viendront s'incliner devant toi, car les rêves se réalisent. Dieu est fidèle. Il n'y a pas de hasard avec Dieu. RD Congo, tu n'es pas là où tu es par hasard. Tu n'as pas ce que tu as par hasard. C'est Dieu qui a une destinée avec toi. Sois enflammé pour ce Dieu et tu vas relever les défis. Lèvons-nous, nous allons prier.